Eré tí mo kọ́kọ́ ṣe tí mo gba 1 million naira rèé àti ohun tí mo fi ṣe. Fúnkẹ́ Akíndélé, gbajúmọ̀ òṣèré tíátà ṣàlàyé. Ìyábọ̀ Òjó mà ti kìlọ̀ fún blọ́gà yìí ní Lizzy Anjorin bá gbaná jẹ. Ẹ jókòó, ẹ gbọ́ ìròyìn náà lẹ́kùnrẹ́rẹ́. Gbajúmọ̀ òṣèré tíátà ní Ìyábọ̀ Òjó táwọn tiẹ̀ tún ń pè ní Queen Mother mà ti kìlọ̀ fún blọ́gà kan ní Lizzy Anjorin bá gbaná jẹ. Ìyábọ̀ Òjó, òṣèrébìnrin tíátà ilẹ̀ wa, kìlọ̀ fún blọ́gà kan tó máa ń lo àwòrán rẹ̀ àti orúkọ rẹ̀ sí ẹ̀rọ ayélujára ìbánidọ́rẹ̀ẹ́ Facebook tó sì ń gbé àwọn ìròyìn àti ohun tí Ìyábọ̀ Òjó bá kọ sórí ìkànnì rẹ̀ sórí ìkànnì náà àti àwọn ìròyìn mìíràn. Téèyàn ò bá wò ó fínífíní, èèyàn á rò pé Ìyábọ̀ Òjó ló ní ìkànnì náà ni, nítorí níṣe làwọn èèyàn tó lé ní mílíọ̀nù 2 ló ń tẹ̀lé ìkànnì náà. Ìyábọ̀ Òjó fi kún ọ̀rọ̀ ẹ̀ wípé kí blọ́gà náà kó yọ àwòrán òun àti orúkọ òun kúrò, bí bẹ́ẹ̀ kọ́ ó máa fẹjọ́ rẹ̀ sùn Facebook tóun á sì gbé àwọn ìgbésẹ̀ kan. Ọ̀rọ̀ yìí ni Lizzy Anjorin gbọ́. Ẹkú mọ̀ pé ọ̀tá láwọn méjèèjì tó fi gbaná jẹ, tó ṣẹ̀ sọ pé Ìyábọ̀ Òjó ló ní ìkànnì náà àti wípé ó ti wá sórí láìfù lórí ìkànnì náà kó má bàa lò bí ẹ̀rí ní ilé ẹjọ́ ló ṣe jáde wá sọ pé òun kọ́ lòun ní ìkànnì ìbánidọ́rẹ̀ẹ́ Facebook náà. Ojú ẹni máa làárí tó, ojú ẹni máa làárí yọnu. Àti wípé nínú òfin nínú ọ̀la lọmọ Pándọ̀rán gbó sí. Gbajúmọ̀ òṣèrébìnrin tíátà nì ìyẹn Fúnkẹ́ Akíndélé táwọn tiẹ̀ ń pè ní Lefty tàbí Jennifer ló sọ ìrírí rẹ̀ nídìí iṣẹ́ tíátà kó tó di ìlú mọ̀ọ́ká. Fúnkẹ́ sọ nínú ọ̀rọ̀ rẹ̀ pé ọdún 1996 lòun bẹ̀rẹ̀ eré tíátà tó sì jẹ́ pé ipa àárín èrò tàbí ipa kékeré ló máa ń fún òun. Àfìgbà tó di ọdún 1999 tóun ṣeré ọ̀dọ́mọdé tó ń jẹ́ Bísí nínú eré olóyìnbó I Need to Know, ibẹ̀ ni wọ́n ti fún òun ní mílíọ̀nù kan náírà tóun sì fi hàn ìyá òun tó sì ní òun gbọ́dọ̀ san ìdá mẹ́wàá owó náà. Lẹ́yìn èyí lòun ra bàtà, aṣọ lóríṣiríṣi. Ó wá tẹ̀síwájú náà rẹ̀ wípé díẹ̀ ló kù kí wọ́n gba ipa náà lọ́wọ́ òun torí wọ́n ní òun kò sọ̀rọ̀ bí ọmọ kékeré, èyí tó mú kóun máa ronú, ṣùgbọ́n tí àbúrò òun tó rí òun tó sì bẹ̀rẹ̀ ohun tó ṣe tóun sì ṣàlàyé fún un, èyí tó mú kóun gba ìwé eré náà tó sì kà bí ọjọ́ orí ẹni tí wọ́n fẹ́ kóun kópa rẹ̀, èyí tó sì mú kóun sín ohun ẹ̀ jẹ láti lè ṣe iṣẹ́ náà.